Juleha, lurusin semua anak lu. Gua udah bosen tinggal sama lu. Saban hari makan oncom mulu. Eh Juleha, sekarang kita cerai. Abang aja yang kebangetan. Saban hari ayah dikasih cenggo doang. Banting beli terasi juga kurang, Bang. Abang tega. Abang emang kebangetan, Abang. Begininya. Lu apa sih datang-datang minta duit lu? Iya. Betul lu ikut bapak lu. Ikut bapak lu sana. Sana lu anak setan lu. Apalah artinya kau tanamkan cinta kalau akhirnya kau hancurkan pula. Abang tega sama saya. Ya Allah, Pok, kenapa sih nangis? Gua mesti ceraiin sama laki gua. Mesti ceraiin? Iya. Lah hebat. Ini cuma